Seorang anak yang dikabarkan hilang saat bermain air hujan tersebut bernama Muhammad Farah Al-Faris, berusia 3,5 tahun, warga Dusun Ngepeh, Ngijo, Karangploso, Kabupaten Magetan. Proses pencarian langsung dilakukan oleh tim SAR gabungan yang terdiri dari PMI, TNI, dan Polri, serta Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Malang, dibantu warga dengan menyisiri sepanjang aliran Sungai Bodo, Desa Ngijo, Karangploso, Kabupaten Malang. Kapolsek Karangploso AKP Effendi menjelaskan, Muhammad Rafa Al-Faris dilaporkan hilang pada Senin petang pukul 17 waktu Indonesia Barat saat kondisi hujan deras. Berdasarkan keterangan saksi dari keluarga korban dan warga, pada Senin petang Rafa Al-Faris diketahui sedang bermain hujan di sekitar rumahnya, di mana lokasi rumah korban juga terdapat parit yang hanya berjarak 30 meter. Selang beberapa saat kemudian pihak keluarga mencari korban, namun justru hanya ditemukan sebuah payung di lokasi kejadian. Jadi begini ya, pada saat sore sekitar jam 5 tadi, anak ini pas hujan deras, anak ini main. Sebetulnya rumah neneknya ini sudah dikunci atau pagarnya sudah ditutup, tetapi ada terbuka sedikit, terus kemudian anak ini keluar. Nah, kemudian neneknya menegur, Le, mau kemana? Mencari, mau ke pamannya katanya. Nah, setelah itu neneknya tidak mengejar, tetapi setelah itu masuk lagi dan anak ini tahu-tahu sudah tidak ada. Dan di situ, karena anak itu membawa payung, dan ditemukan payung anak ini tergeletak di pinggir selokan, bukan sungai sebetulnya, selokan, karena di depan rumahnya hanya ada selokan. AKP Effendi menambahkan dugaan sementara korban hanyut terseret arus air di parit yang mengalir menuju Sungai Bodo. Hingga kini proses pencarian korban terus dilakukan tim SAR gabungan dengan melakukan penyisiran di sepanjang Sungai Bodo, Desa Ngijo, Karangploso, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Dari Kota Batu, Jawa Timur, Dion Arista, SRTV.